Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available.
Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available.
Hello, everybody. Konnichiwa. Watashi wa Rarufu desu. I'm very, very happy again today to be broadcasting from Berlin to Japan and also to the rest of the world. So again, my level of Japanese language is not so high. So I would like to introduce again to you from Japan and from the dirigent, Mr. Fukashi Nakaya。こんばんは、ディリゲントの中谷です。本日、通訳務めさせていただきます。先ほどラルフさんの方から、皆さんウェビナーにようこそお越しいただきました。日本の皆さん、それから世界中の皆さん、見ていただいてありがとうございますとのコメントでした。So it's a big pleasure again to be here today with all of you from around the world. So let me welcome Miss Masumi Yamamoto. Hi, Masumi. ここで皆さんに、ウェビナーをできることをとても幸せに思っています。まず最初のゲスト、Masumiさん、コメントありがとうございます。And Mr. Jan Nijhouse from, I think, US at 2 a.m. in the morning now. もう一人、ヤンさんですが、今夜中の2時に、アメリカからコメントくれてます。ありがとうございます。And of course, it's so nice to read comments like that. So, Jan, we are very, very happy about that. The Dexibell team around the world. So, absolutely fantastic. ヤンさん、遠くからコメントありがとうございます。皆さんコメント見てますよということです。And then there is José Sousa from France. Bienvenue, José. J'espère que tu vas bien. フランスからジョセさん、コメントありがとうございます。So we are again a worldwide community, which makes me very, very happy. Today's instrument on the table is again our beautiful S9。こんな感じで皆さんと世界中の人とやり取りできることを非常に楽しく思っています。今日私のテーブルの上に置いてあるのは、こちらのステージピアノ VIVO S9 になります。And the S9 is our flagship instrument. VIVO S9 は我々デキシーベルの中でフラッグシップのモデルになります。So it basically incorporates everything that Dexibell is doing. デキシーベルが持っているすべての技術をつぎ込んだキーボードと言えるでしょう。So this is the acoustic piano library, the electric piano library, the synth, the organ, the orchestral sounds.The motorized draw faders, etc., etc. アコースティックピアノの素晴らしいライブラリ、それからエレピ、オルガン、シンセ、その他、モーター内蔵のフェーダーなど、さまざまな機能が搭載されています。So before going into all the details, you have seen me in the opening song using Logic. Okay, let me show you the screen of that again. So in this webinar, we basically will cover the subject to connect your Dexibell instrument to any DAW. And I'm using as a reference Logic, Mainstage, and Ableton Live. Of course, there are so many more out there, which you can probably integrate in the same way. So you have seen me doing the recording in the opening tune, and let me get my picture out of the way here. And here you can see now the result. This is the MIDI track. This is the audio track. The S9 is now connected with one single USB cable.
So audio and MIDI is transferred on the same cable. You don't need any extra audio. So if I want to play back these MIDI data, I'm going to mute the audio track here. Okay, there seems to be just getting a comment that the translation is not working. Let me just try to dive in this and check what is going on. Fukashi, can you say something, please? Yes. Can you hear me? I No. can hear you, so let's see if the audience can also hear you. Mm-hmm. Yes. I can hear you. Okay, perfect. So I think everything is running fine right now, and we're just gonna continue in this case. So here you can see the MIDI track that I just recorded. Okay, now it's back. Jan, thank you very much. Perfect. Thank you. Fantastic. 今この緑の部分が録音した MIDI トラックになります。So if I'm playing back this MIDI track, of course you can hear. I'm also muting the backing track now. You can hear. それではバッキングトラックもミュートして鍵盤だけ再生してみましょう。You can hear what I was playing. So if I'm opening the backing track. バッキングトラックをオープンします。Then it's going to do like that. But also what is kind of really cool is the fact that also the draw faders that you can see on the left side here, all the movements I did during the recording are recorded as well. And when I play back, you can see the draw faders moving. ここで見ていただきたい非常に素晴らしいポイントというのは、先ほど私が演奏中にこちらの9本のフェーダーを操作していたんですが、そのフェーダーの操作も MIDI レコーディングの中に含まれていて、MIDI を再生したときにフェーダーの動きも再現されるということです。Okay, so let's play a little bit with this recording. Okay, now it should be moving. Let's jump in the front a little bit. Yeah, here you go. I think you can see what I'm doing here. So the recording is MIDI and audio, and this is really, really cool for the practical use because all the movements, all the buttons you were pressing during the recording are recorded and also played back. 今見ていただいたように、録音の際に同時に MIDI データも記録するというのは非常に重要なことで、MIDI 演奏中に押していたすべてのボタンやフェーダーなどの操作がすべて MIDI データとして記録されます。So this is giving you an incredible power to use your Dexibell instrument with any kind of DAW to integrate your performance on a digital level. このような形でデキシベルのキーボードとパソコンをデジタルで接続するということは非常に強力なパワーをあなたの音楽制作に与えることでしょう。So let me also explain one more thing. So in case you have a direct connection between your S9 and your laptop, then you can use directly the Dexibell driver for the audio connection, and I'd like to show this to you briefly, how that looks like in Logic. 先ほどのように S9 とコンピューターを USB ケーブル1本でつなぐというときには非常にシンプルな接続が可能になっていまして、Logic からどのようにデキシーベルのキーボードが接続されているのかを今お見せします。So let's see if I can display this. Exactly, here it is. And you can see here is the Dexibell Playback, the Dexibell Capture.
and the buffer size is 120, and this gives you a 5.7 millisecond latency on the output, which is incredibly fast. 今ここで私のコントロールパネル、プリファレンスで見えているように、インプットデバイス、アウトプットデバイスにそれぞれ Dexibell Capture、Dexibell Playback という S9 内蔵のオーディオインターフェースが表示されています。でご覧いただいた通り、レイテンシーは128サンプルで、レイテンシー 5.7 ミリ秒という非常に短い、反応の速いオーディオインターフェースです。So this is reflecting on a very, very high-tech instrument and with a lot of processing power, which we have in Dexibell. この数字を見ていただくだけでも、Dexibellが非常にハイテクノロジーなスペックの高いコンポーネントを搭載しているということが分かってもらえます。And in another scenario where I would like to connect my Dexibell instrument to my laptop, but I also want to use my regular audio interface in the same time to be able to integrate maybe some microphone or some other like a guitar track or something, it is possible by using what we call aggregate device. 今のように直接 S9 のインプットアウトプットをオーディオインターフェースとして選択することもできるんですが、もちろん皆さんが今使われているようなオーディオインターフェースなどと統合して使いたいという要望もあるかと思います。例えばマイクロフォンであるとかヘッドホンであるとか、そういったものを合わせて使うときに、Mac の場合は、機器セットを作成するという方法で、その設定ができるようになります。Then I would like to run a short video for you where I explain how to create this aggregate device, which is a combination of the Dexibell instrument and the audio interface you are using in your studio setting. それでは今あなたがスタジオで使われているあなたのオーディオインターフェースとDexibellのキーボードをどのように、統合して一つの、オーディオインターフェースとして扱うかという設定に関して、短いビデオを見ていただきたいと思います。So let's play the video. In this video, I'd like to show you how to digitally integrate your Dexibell instrument into your studio setup. In order to do that, we will open the audio MIDI setup that you will find in the utilities folder of your Mac. On the left side, you will see all the audio devices currently in use. This is my second screen, so we don't need this one. Then we have Dexibell Playback on 48 kilohertz 24-bit, Dexibell Capture, same thing. These three we can ignore. Then we have my audio interface that I'm using in my studio setting. That's the Motu 828 Mark III. In your case, you will see your audio interface in this area somewhere. Okay? Then we have to be sure this has to be on 48 kilohertz to be compatible with the Dexibell instrument. And then we are creating an aggregate device. Here we are. And in order to create the combination of the Dexibell and your audio setup, you will have to check this, and in my case, the Motu. And you can see here, we have now a nice large audio interface combined from the Dexibell Playback and the Motu. The clock source, we will go to Dexibell, that's okay, and then we will name it as Dexibell and Motu 828 Mark III. And here we go. Now I'd like to adjust the driver settings in Logic. So I will go to Preferences, Audio. Here I can see current interface in use is the Motu 828. And now clicking here, I can see Dexibell and Motu 828. This is the aggregate device that we just created, applied changes, and now we have successfully integrated the Dexibell instrument into our Logic setting.
For Mainstage is pretty similar. I will go into Preferences, Audio. At this moment, you can see Mainstage is directly linked to my Dexibell instrument. Going here gives me the choice to link it directly to Dexibell and Motu. Now I'm getting an aggregate mismatch. It's telling me that the input source and the output source should be the same. So I will have to go here and say input as well to Dexibell and Motu, and that's already it. Now I will do the same thing in Ableton Live. Going into the settings, here you can see core audio at this moment also linked directly to my Dexibell instrument. Clicking here gives me the option Dexibell and Motu. And here we are. That's easy. So I gave you 3 examples, Logic, Mainstage, Ableton Live. Of course, this is very, very similar to any kind of DAW that you might use. Once again, to create the aggregate device in the audio MIDI setup, to check which kind of audio devices you would like to integrate, and you're already done. This was an example how to connect Ableton, Logic, Mainstage using the aggregate device as a integration tool for your studio setup. 今ここで解説させていただいたのは、機器セットの作成を行ってから、Logic、Mainstage、Ableton Live での接続を、行うための設定でした。Of course, there are also other DAWs that you can use for that, and one of them is Bitwig, which is distributed by Dirigent in Japan. もちろんそれ以外の DAW、例えば我々ディリゲントが日本で代理店を行っている、Bitwig Studio などでも全く同じ方法で設定していただくことが可能です。So that's also a very nice DAW, and I'll show you another web page for that. So this is how Bitwig is looking like. この Bitwig Studio、こちらも大変良い DAW なので、皆さんもぜひ試してみてください。Then, as a next step on today's way, I would like to make a short recap of the sounds in the S9. In the session number 4 and 5, we have been using the J7, our little brother of the S9. This time we are using the S9, and the S9 and the J7 basically have the same possibilities and same engine, of course. それでは、今回のウェビナーの次の説明に入る前に、まず、Dexibell Vivo S9 の簡単なおさらいをさせてください。なぜかというと、前回、前々回では、Vivo S9 の兄弟機種であるコンボ J7 というオルガンのキーボードを使っていました。Vivo S9 も全く同じことができますので、Vivo S9 でのそのオルガンの機能であるとか、そういった部分を、改めて簡単にご説明させていただきます。For the organ sound, of course, we also have the draw faders available in the S9, and you can see them here on the left side of my, you see when I go with my hand on the left side here, and the draw faders in this case will control the organ sound. Vivo S9、今見ていただいたように左側に、フェーダーが並んでいますが、オルガンサウンドを再生している時には、このフェーダーはドローバーとして機能します。Bringing in some classical choir. クワイアの音を足してみます。Using the morphing pedal for bringing in more pipe sound. You see, I'm doing this with my left foot now. 今左足でペダルを操作していまして、パイプオルガンのサウンドを足していきたいと思います。And we get the full Dexibell pipe organ sound.
前回のウェビナーで聞いていただいたコンボ J7 と全く同じパイプオルガンのサウンドを聞いていただけたと思います。Then jumping into the jazzy drawbar organ sound using the tone wheel emulation. 今度はトーンホイールオルガンのエミュレーションを使ったドローバーのプレイを聞いていただきます。And I'm already getting carried away here with the jazzy sound. こういったジャジーなサウンドも S9 で演奏していただくことが可能です。Then rock organ sound combined with a synthesizer. 次はシンセサイザーとロックオルガンのサウンドを組み合わせた演奏です。So just to see, in the S9, we have the powerful Dexibell drawbar organ engine for pipe organ, jazz organ, rock organ, and transistor organ sound. 今見ていただいた音で、Vivo S9 が単純に、素晴らしいステージピアノというだけではなくて、トランジスタオルガン、パイプオルガン、さまざまなタイプのオルガンサウンドなどにも強いパワーを発揮するということが分かっていただけたと思います。Then in the S9, our keypad is also featuring aftertouch. もちろん S9 のキーベッドはアフタータッチにも対応しています。And in this next example, I would like to show you a sound that is coming from our library. 次は我々デキシーベルのホームページからダウンロードしていただける無償のサンプルコレクションの中から選んでいきたいと思います。And this sound is a beautiful fretless bass coming from the EXP bass collection. EXP ベースコレクションというライブラリーの中から、美しいフレットレスベースのサウンドを聞いてください。So you see on the display here, I have a combination of the fretless bass, a slow analog synth sound, an electric piano, and the synth lead sound used as a bass. 今このディスプレイに表示されているように、フレットレスベースに加えて、スローアナログのシンセサイザー、それからエレピ、それからシンセリードの音をレイヤーを組んでいますので、どうぞ聞いてみてください。And with the aftertouch? アフタータッチを使っています。I can have the nice bass vibrato. ビブラートに割り当てられています。Then the next example, some synth sound again from our sound collection, analog synth, what is it called exactly? Let me show you. XP analog synth, here we are. 次は XP アナログシンセサイザーというライブラリーの中から、素敵なシンセサウンドを聞いてみてください。So again, I can use the aftertouch. 今回もアフタータッチはビブラートにアサインされています。For example, for this beautiful sinus wave. Again, very, very nice and very expressive. 非常に表現力の幅の広い音色ですね。Then, of course, we have the piano engine, the T2L piano engine, which we explained in one of the webinars before.
もちろん過去のウェビナーで解説したように、もう美しい、アコースティックピアノのサウンドも得意です。And this time you have seen this is the Italian Platinum. We also have created a piano sound library, kind of what we call this the most sophisticated and superior library that we actually have. So the data size is a little bit larger, but the sound quality is unprecedented, unmatched, is absolutely amazing. 今聴いていただいたこのイタリアンプラチナムというサウンドなんですが、これもまた追加のダウンロード可能なライブラリーなんですけれども、我々が作った中でも、最も力を入れすぎてしまい、ファイルサイズが非常に巨大になっています。ただそんな巨大なデータサイズを使うだけあって、そのクオリティはもう考えられないぐらい素晴らしいものとなっています。So you see here on the website we have all the piano sounds as a platinum version, and I can tell you that is absolutely worth it to try that out because it's really, really amazing. 今表示していた、ダウンロード可能なライブラリーの中で、プラチナムシリーズというピアノは複数あるんですけれども、これらのピアノのプラチナムサウンド、ぜひ一回試していただく価値はあると思います。Then there is the Platinum Electric Piano, again from the sound library. 例えばプラチナムシリーズのエレクトリックピアノ、聞いてみてください。Let me go back there. And that's our beautiful Mark I piano. これはマーク1の、有名なエレピを、非常に細かくサンプリングしたものになります。Of course, there are many, many more examples that I can give to you from our last webinars. So let me just give you one where I'm combining synth sound with a clavinet. 他にもまだまだご紹介したい音があるんですが、とりあえず短いサンプルとしていくつかの音のレイヤーを重ねたクラビネットのプレイを聞いてください。So we have with a nice delay. ディレイのエフェクトをかけています。So this is a synth sound and a clavinet sound. So you see S9 absolutely great, absolutely flexible here. 今シンセサウンドとクラビネットの音を重ねていましたが、この辺のレイヤーだったりスプリットの設定が非常に簡単です。Also, we are able to create our own sounds in the Dexibell instruments, and I've done that using the Polyphone Sound Font Editor. このデキシーベルのキーボードの中にオリジナルの音源を加えることもできるようになっておりまして、今見ていただいているのはポリフォンというサウンドフォントエディターのページです。So in this case, you can see I have on the, let me see if I can show you my left hand here. 左手をちょっとお見せしますね。I have created 3 claps, one bell 私が tree. クラップだとかこの辺の音を、作成しています。And I have also sampled from a recording. Very famous song. この有名な音もこれも細切りにしてサンプリングしてみました。So let me see if I can improve the camera angle here for you, so you can ちょ see っとカメラのアングルを better 直しま what すね。 I'm actually doing. So this is this area, still a little headroom. Okay, now it works. これで私の左手全部見てもらえますね。So what I'm doing is, I think you know the song, and now I'm also using the clap.
これにクラップを足してみます。So this is a combination of internal Dexibell tones, like the chorus electric piano platinum synth sound, another synth sound, and also here the Let's Groove that I created using the Polyphone sound editor. 今見ていただいたようにポリフォンサウンドエディターなどを使用して独自のサンプリングネタをDexibellキーボードの中に収めることもできまして、同時にプラチナムのエレクトリックピアノ、それからシンセなども重ねて演奏することが可能です。So point being is that Dexibell is kind of an open system. You can use the Dexibell sound, of course, coming from the web page, the internal sound, but you can also use Sound Font 2 sound file, or you can even create your own sound using the Polyphone sound editor. 今見ていただいたようにDexibellのシステムというのは非常にオープンなシステムになっていまして、もともと入っているインターナルのサウンドライブラリー、それからダウンロードで追加可能なライブラリー、それからサウンドフォント2のサウンドファイルで、サウンドフォント2に関してはご自身で制作いただくことも可能なので、演奏できる音色の種類というのはもう無限大になります。Thank you, Gimbal, for your Mr. Gimbal or Mrs. Gimbal, I don't know, for your comment. Yeah, let's groove today. ギンブルさんからコメントいただきまして、Let's Groove という曲に合わせてのコメントいただきました。So, in case you want to even expand your instrument more than I've already shown you now, I would show you how to connect your instrument, your Dexibell instrument, with Mainstage. 今見ていただいたような、音源の拡張、これ以外にもさらにそのDexibellキーボードの可能性を広げるLogic、Apple のMainstageとの連携について説明させていただきます。So in this example, I first of all, before going into the example, I recorded a short video of how to make the setup and how to MIDI learn your draw faders. 一番最初に設定の部分とMIDI ラーン、フェーダーなどのMIDIラーニングをするための説明に関して短いビデオを撮りましたので、ちょっと見てみてください。So let's first run the video. Here we go. ご覧ください。In this video, I'm going to show to you how to integrate Mainstage into your live performing setting with your Dexibell instrument. First of all, let's go into the audio driver settings. And here you can see I already assigned Dexibell Playback, Dexibell Capture. This is a direct link between your Dexibell instrument and your DAW or Mainstage software. I connected the instrument with my laptop by just using one USB cable. In the layout menu of Mainstage, I replicated basically the physical layout of my instrument. In this case, this is an S9. So starting with the pedals, I have an expression pedal. I have a damper pedal. I have those 6 knobs. I have the 9 draw faders. And of course, pitch, bend, and mod wheel. Now I'd like to show you how to MIDI learn one of these faders, knobs, or pedals. Let's just go to the first fader. The only thing you need to do is push the assign button here. You move the fader in use, and that's it. It's as easy as that. I repeated this procedure for all of the knobs and faders, for the pedals, and also for mod wheel and pitch bend. And of course, for the keyboard. In the next step, which will be the edit window in Mainstage, you can define the behavior of each of those knobs. Let's, for example, go for the tempo knob that I created. The tempo knob is now linked to this physical knob on my S9. And in this menu down here, I can define the behavior of the knob.
This again goes for all the buttons and knobs that you virtually created here and linked to your instrument. Now in the performance mode, I'll be able to play, of course, and I can see moving of the draw fader. On the instrument will move the virtual fader, moving the virtual fader will move the draw fader on the instrument. Changing patches will also move the draw faders into the saved position. This is a perfect audio and MIDI link between your Dexibell instrument and your laptop using Mainstage. Okay, so Mainstage is now ready to be played. So let me show this to you. それでは私の手元でも今メインステージが準備できていますので、こちらをご覧いただきます。And once again, you can see if I'm changing something here. フェーダーなどを触ると画面も一緒に動くのが見ていただけますね。The fader on the screen is also changing, and if I'm changing here. 画面のフェーダーを動かすと先ほどのビデオと同様に本物のフェーダーもついてきます。The draw fader is also moving, so it's a perfect integration for you to expand the internal possibilities of your Dexibell instrument with the complete power of your laptop. 先ほどご覧いただいたデキシベルの鍵盤そのものの可能性に加えて、あなたのコンピューターのパワーをさらに統合するという設定です。So let me give you an example here. I'm using an arpeggiator coming now from Mainstage. 今私が使っているアルペジエーターはメインステージの中のものです。Now let me reduce the slow analog sound a little bit. スローアナログのサウンドをちょっと下げていきましょう。Let me increase the arpeggiator volume. アルペジエーターのボリュームをちょっと上げていきます。I'm doing this on the draw fader. 今この操作はフェーダーで行っています。And then I can change the filter. フィルターも動かします。And even the tempo. テンポも操作できますね。And then I can work with the internal sounds. もちろん内蔵のサウンドも使えます。But also with the external sounds, this time coming from Mainstage. 内蔵サウンドとメインステージから出てくる音も混ざっています。So nice real-time example to combine the internal power of the Dexibell instrument with the external power of your laptop. パソコンとデキシベルキーボードの統合というのをリアルタイムでデモ演奏を見ていただきました。So I think it's really time for some Q&A. If you have any questions to what we have been showing to you so far, please don't hesitate. それでは今までご説明したことについて何かご質問のある方がいらっしゃったらぜひ書き込んでいただきたいと思います。And of course, I'm very, very happy for this comment. Thank you very much, Masumi-san. 今皆さんいろんなコメントしていただいています。ますみさん、コメントありがとうございます。
And by the way, this is probably a good moment for announcing that in our next session, which will be in 1 week from now, we will have a very special guest of honor. And this is actually Mrs. Masumi Yamamoto, who kindly agreed to make a beautiful performance for us of a German tune called Träumerei von Robert Schumann. ちょうどいいタイミングですので、来週の私たちのウェビナーについても、コメントさせてください。来週の私たちのウェビナーでは、今ここでコメントしていただいている、山本真澄さんをゲストにお呼びしまして、シューマンのトロイメライの素晴らしく美しい演奏を聴かせていただく予定です。And I can already tell you, you're in for a very, very good treat. This performance and this pianist, she's just amazing. 山本真澄さん、非常に素晴らしく美しいピアノを演奏される方なので、皆さんぜひ楽しみにしていただきたいと思います。So in the Dexibell Vivo S9 and the S7, in the J7 and the S7 Pro M, etc., we have many zones on the keyboard. 今ご紹介している S9 だけではなくて、その一つ下のモデル S7 Pro、それから S7 Pro M、S3、S1 など、幅広い、レンジをカバーするキーボードをDexibellでは作っています。So you can see on the right side 8 zones, 4 are internal and 4 are external. 今画面上に出ている右側に8つのゾーンがありまして、4つはインターナルのキーボードゾーン、さらに4つがエクスターナルのミディスプリットのゾーンになります。And in this example, I am combining my Dexibell instrument with Ableton Live. 今はAbleton Live とDexibellキーボードでどのような演奏ができるのか、ちょっと見ていただきたいと思います。Using 8 different zones. Let me briefly explain about those 8 zones. この8つのゾーンをどう使うか、ちょっと簡単に説明させてください。So on the right side, which is for me at this moment zone D, 一番右、ゾーン D ですね。I'm having some percussion sounds ゾー running. ン D には、ゾー Sorry, ン D にはいくつかのパーカッションの音を入れてあります。running from Ableton Live. これは Ableton Live の音源です。Then, as an internal sound, I'm using the Italian Platinum. Dexibell キーボードのインターナルのライブラリーはイタリアンプラチナムピアノを使っています。Then I'm using the slow analog synth on the left side. 一番左端にはスローアナログシンセの音を入れています。I can use filters. フィルターなども設定してあります。I'm combining the analog, slow analog sound with an FM electric piano. さらにスローアナログシンセに FM エレピの音を重ねます。With the piano. ここがピアノですね。On the very left side, let me see if I can show you this picture here. On the very left side, 一番左側です。I have strings. 一番左側の端っこにはストリングスの音を入れてあります。The piano, the percussion. Let me change the picture angle one more time. No, that's the wrong one. I'm sorry. I'm so nervous. Oh, don't be. You're doing such a great job, Fukashi-san. Don't be nervous. And then I'm able to run some loop. For example, coming from Ableton Live now, some guitar. それからゾーン A ではギターの音などを使用した Ableton Live からのループサウンドです。Using the MIDI control button, which is linked to the filter. You can see that here in the screen. 一番上のノブは MIDI コントロールで Ableton Live のフィルターを操作します。Let's add another sound. 他の音も足していきましょう。
some percussive sound. And then let's add also some drum loops. パーカッションっぽいサウンドとドラムループですね。I can also filter the drums. ドラムに対しても、MIDI コントローラーでフィルターを操作できるようにしてあります。I can change volumes, etc., etc. I can use the percussion, the ボリューム piano. も操作できます。パーカッション、ピアノも演奏します。So this is for you to see that the incredible power of this combination, your Dexibell instrument and a device like Ableton with all the VST plugins you might want to use. 今見ていただいたように、Ableton Live のような DAW と一緒に使うことで、さまざまなVST プラグインであるとか、そういった外部の音源とも同時に使うことが可能になります。Another beautiful comment from Jan. Thank you very much, Jan. Everything sounds so much more musical than any of the other instruments out there. So thank you so much for this beautiful comment. ヤンさんからまた素晴らしく美しいコメントをいただきました。すべての音がとても、音楽的で、他のものと他の現在の楽器とは、全く異なった素晴らしいものというコメントでした。And I'm not 100% sure. Is this a question? I don't think so. Aha. Is there some Just kind of just cue introduction. in the beginning? But I'm not sure what is. Oh, I have to learn Japanese now. Just the instruction. Please put the cue. I see. Okay. All right. So yes, please put the cue. Ask us our question. こちらに書いてある通りに、ご質問いただ日本語でご質問いただく際は、頭に Q のというアルファベットを入れていただければ、こちらの方で訳して、ラルフさんにお伝えします。Because before closing this session, we are very, very happy to answer your questions. In case the question is popping up a little bit later after the session is closed, you have always the possibility to connect on my Facebook group, which is called Ralph Plays Dexibell. いつも、ご質問をいただくのはだいたい、ウェビナーが終わってから結構時間経ってからになってしまうことが多いんですが、そういう時のためにも、こちらの、Facebook グループラルフプレイズデキシーベルに、参加していただければ、いつでも、質問を受け付けることが可能です。In this group, we are communicating about, of course, music, about features, answering to questions, etc., etc. We have a beautiful atmosphere there. I'm very, very happy about that. And I think it works with all the languages because of the power of Google Translate. こちらのラルフプレイズデキシーベルの Facebook グループの中では、皆さんのさまざまな質問があったり答えたり、それからいろんな楽曲の紹介であったりという非常に温かい雰囲気の中で、皆さんで情報を共有しています。もちろんどんな言語でも、翻訳が可能になっているので、皆さんともコミュニケーションが可能になると思います。Then I would like to announce again our next session is next Thursday. This should be August the 6th at 1800 hours Japan Standard Time. 来週のウェビナーに関しまして説明させていただきます。来週、8月6日木曜日18時から日本時間の18時からの、配信となります。And then this will be the moment to say thank you very much one more time to all of you around the world for staying with us during this Accademia Dexibell session. それではこの場を借りて、また今回のアカデミアデキシーベルをご覧いただいている世界中の皆さんに改めて感謝の気持ちを伝えさせていただきます。So this is to Japan is a kind of konbanwa, right? And こんばんは。and to Jan in the US it's kind of good night at 2 a.m. I don't know. So we are very international. We are around the globe. I'm very excited about that. 日本にいる皆さんにはこんばんはですが、アメリカにいる午前2時のヤンさんには、おやすみなさいだったり、いろんな、
世界中からアクセスしてもらえるというのはとても面白いことですね。So, people out there, thank you very much one more time. As a closing, I will play a recording I have made using this combination of Ableton Live with my S9 using 8 zones on the keypad, 4 internal sounds, 4 external sounds. それでは皆さんご視聴ありがとうございました。最後のクロージングチューンでは最後にお見せしたAbleton Liveと Dexibell S9 の組み合わせを見ていただきたいと思います。これは4つの内蔵音源のゾーンと4つの外部 MIDI のゾーンを組み合わせた演奏になっておりますのでご覧ください。So one more time, thank you very much to Mr. Fukashi Nakaya for the real-time translation. Thanks for doing such an amazing job in real time. My pleasure always. And my name is Ralph Schink. Let me see if I can repeat that. Watashi no namae wa, is this correct? Yes, Watashi perfect. no namae wa Ralph Schink desu. Perfect. Okay, so have a nice evening in Japan. Have a nice morning wherever you are. And どうもありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。